Je m'appelle Simone Zanoni, chef de cuisine du Trianon Palace. Aujourd'hui, je vais vous parler de la société Terra Mia et surtout de Nicolas pour la qualité des produits et la qualité des services qu'il a réussi à garder dans les années. On travaille avec lui depuis longtemps sur tous les produits italiens, à partir de la pâte fraîche à la sauce tomate, à la mozzarella. Et il faut vraiment dire que c'est le numéro 1 à Paris aujourd'hui au niveau des qualités et des consistances de service. Ciao!